Something so loud is hearing when we lie. Truth is not kind, and you said neither am I. And the air outside so soft, saying everything. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Connection. Bicol Connection. Bicol Connection. Mga follow-up. Bicol Connection. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar. Kami ay lalaki, kami ay matino. Huwag kang matakot, kami ay Hi mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning. Welcome po digdi sa programang Bicol Connection. Medyo pasensya na po. Traffic dyan sa sa EDSA. Dahil kining widening na ginigibo sa may parte kan Banwanin, Bao, San Juan and digdi sa Iriga City. Pero dapat kita na huri mga tugang, yaon pa man girari kita naghabol para magdara po sa Indonin mga informasyon asin mga bareta lokal. Pagurulay-ulay niya to kan napapanaw na issue asin syempre yaon man po ang mga pagribata, mga Ronda Radio Patrollers. Abot po kitang 11 o'clock mga tugang nin pagkaaga. Welcome po. Digdi sa tuyang programa, sabayan man po kitang nadadalan na antabayanan sa mga platform, aron kan Facebook Live, sa Twitter and YouTube channel. Pwede po nindong pwede po nindo yan i-like, i-share, follow and paki-subscribe man po kan sa moyang YouTube channel RPN DCKI Iriga. And siring man paki-likes man po and paki-subscribe man kan sa moyang website rpnradio.com. Kaon man po ang mga informasyon na bareta mga tugang na sa indo pong mababasa sa moyang website. Entire Philippines po yan mga tugang, bakulang po digdi sa tuyang lugar, kundi pati naman po sa iba pang mga mga lugar po digdi sa tuyang nasyon. Kaya welcome po. Iribanan kita mga tugang digdi sa laog kan sa tuyang programa. Abot po kitang 11 o'clock nin pagkaaga sa mga informasyon. Yan. Aldaw na Lunes, pets 17 na po kan bulan na July 2023. Kumusta po kamo, ha? Medyo pasalamat po kita ngunyan mga tugang ta medyo maray na po ang kamugtakan kan panahon. Nagpahiling na po si Haring Saldang. Medyo siguro nagpapahinga muna o kanday man talagang nawara na po si Duros Habagat na yun po ang nakakapagpauran po digdi sa tuyang lugar. Si Bagyong Dodong uto na. Nag-iska po na po mga tugang. Kaya mayo na po kitang pwedeng ikahandal mga tugang. Kung magparauran-uran man siguro yan medyo localized na pagparauran digdi sa satuya mga tugang. Localized thunderstorm asin iba pa. Kamusta po ang mga taga Syudad Caniriga? Mga
mga taga Iriga City na nag-aantabay ngunyan sa indang transistor radio sa 1332 kan sabirikan kan sa indo mga radyo mga tuga. Kami ay lalaki, kami ay matino. Huwag kang matakot, kami ay ganito, ganito, ganito. Masdan mo ang braso at ang aming mga kamay. Mayroon ding namumukol sa Diyan sa may partikan na Visayas region, ko yan, southwest monsoon ang nakakapekto man mga tugang. matatapang ang mukha. Kung kami ay kakausapin, di kayo mapapag. Kaya maglikay na sana po sa mga mabiyahing ngunyan. Mas maray na po itong magdaraman giraray nin payong para makaligay po kita sa anuman na pwedeng darahon o kaya abuton po kita nin uran kung kita nasa luwas po mga tugang. Di namin maiwasan at tigigil kami sa'yo, sa'yo, sa'yo. Oy, good morning dyan sa Banwanin Bao, Camarines Sur. Kumusta ka mo dyan? Kumusta po? Hali kita dyan sa may Sanggunang Pangbayan. Good morning kay Vice Mayor Jerry Briseño, si Municipal Councilor Daisy Paira, si Councilor Cherry Sapugay, pati so SK President mga tugang. Good morning. Sa iba pinaghahalat pa igwangon niya nin regular na session. Diyan po sa Sanggunang Pangbayan Kanbao. Pati na po sa mga empleyado man po dyan na naghahalat na sana tanganing ano man na oras na makumpleto po. Ng mga miyembros kan Sanggunang Pangbayan sa inda na pong pupunan ang regular session. Lunes kaya igwa manin flag ceremony Kasubago. Siyempre mga empleyado kan munisipyo kan Bao, sa painginat man ni Mayor Jeff Briseño, sa lado man kan na PNP, si Police Major Dennis Quindara, and mga kabuhan kay niya sinibapa mga tugang. Pag Lunes kaya, dawasay na munisipyo, nagkakigwa nin flag raising ceremony. Minsan, nagtataram pa po ang ibang mga local chief executive. Kung anong mga pwedeng kung ano pong mga pwedeng ipaabot sa sayang mga sa sayang mga empleyado. Kung kami ay gagalitin, di mo na kailangan pang magsalita. Aras tangon yan, 9:30 na po mga tugang. Oy, si Congressman El Rey Villaferte po mga tugang. Nangapudan po sa mga lokal na gobyerno na tabangan po ang public telecommunication entities o PTEs na inaapod na may rehistro po ang dakulpan na mga SIM card. Dahil pagiraray na ko yan. Dahil pagiraray na ubos samantalang madali na pong matapos ini pong SIM card registration ngunya na July 25 mga tugang. By next week o ngunya na simana or by next week. Kada akol pagiraray nakakalusot kaya maning mga nagpaparatex scam kung anong mga kuyan linalabo-labo garo gusindang habulo na makapanluko pa. Kaya sa tuyang kongresista po digdi sa Segundo Distrito kan ng Camarines Sur si Congressman El Rey Villaferte po mga tugang nangapudan na sa mga lokal na gobyerno na tabangan na inaapod na public telecommunication entities na may rehistro po ang dakol pang mga SIM card mga tugang. Tayo ni po paparaniho ng Hulyo 25 kaya July 25 na deadline kaya yung pagpaparehistro kan SIM card sa lindungman kan SIM registration law. Halis sa inot na pinagtalaan na deadline kan nagtalikod na bulan kan Abril. Base po sa datos mga tugang kan NTC o nationalist baku manining ko yan baku manining
political ko yan, nationalist, National Telecommunications Commission, NTC. Kan Hulya 6, nakarehistro na po nin 60.75% pa sana. Kan nasobra sa 168 million na SIM cards na pabakal digdi po sa nasyon. Ay nagdadakol tayo gwapan ng mga nagbabakal na SIM card ngunyan. Kaya sabi po ni Villaferte, kaya po na maabot ang target na numero kan SIM card para po sa o para ma-realisar ini pong objeto kan gobyerno na maproteksyonan ang komunidad kontra sa mga panluloko asin iba pang krimen mga tugang. Kaya tiwalaan kongresista na ang implementasyon kan lay matuldok sa paggamit sa mga phone o SIM card sa paggibonin illegal activities. Pero dawa nga ni dakol na pong kuyan, dakol na pong nakapagparehistro. Sunod-sunod pa man girara ining panluloko kan ibang mga scammers mga tugang. Mga bago na patian na numero. Kita nga ni, nakaka-receive man in manlain-lain na text mga tugang. Mga bago na patian na numero kining mga naghahabol sa deadline na makapanloko pagiraray. Sa mga namamanwaan mga tugang. Kaya mas maray na po to na sa indong SIM card, kundi daw kita paano magpara-apod na magparehistro na, pero sa mga nagpaparpanloko, dayman po nagpaparehistro. Sige, bakal nin bagong SIM card ta hahabulon sa panluloko na habang day pa po nag-abot an deadline mga tugang. Igapatinin mga kuyan ngunyan, mga bago ng SIM card mga tugang. Day ko na nga ni ako. Sa totoo lang, day ko na po aram kung, halimbawa, ining 0993. O ano yan? Smart. Day ko na talaga aram kung iyan Smart, Globe, o Dito. Dahil ko na maintindihan mga tugang kadakol na pong nagluluwas na mga bagong numerong ginagamit kan ibang mga naghahabol po digdi sa panluloko. Kaya nasa tuyang mga kababayan po mga tugang. Dahil ko na ang gayo kabisado kung ano yan, anong telecommunication company yan mga tugang Kaya magpa-rehistro na po kita kan sa tuyang mga SIM card mga tugang Ako nga ni kan primerong bugso pa sana kining pagparehistro kan SIM card mga tugang. Tayo kaya kitang personal SIM card sa negosyo, tapos sa pagre-report, sa GCash, may mga kuyan tanganing day sana magamitan sarong SIM card mga tugang. Gabos yan pinarehistro pero anong nangyayari? Abot bagangon yan. So, sarong SIM card kong Globe, ano daw yan abot ngon yan, kuyan na sana, ining inaapod na emergency call na sana mga tugang. Pero, nakarehistro na po yan. Or, nairehistro niya to, duman lang sa DICT, pero pag-abot sa mga Arrogan Globe o Smart, day pa siguro nakakaabot duman sa inda. Pero I don't know, taday kung gayo, kabisado yan mga tugang. Pero so Smart, madali, napadaran katulos din, congratulations, your SIM card. Gustong sabihin registered na mga tugang. Tapos sigwapang pigpapadara sa imong mga libreng load. Or libreng kung pirang data or MB mga tugang. Ayan po ang dapat na matawan nyo yung atensyon kan ng gobyerno. Sana po, tinawa na po baga nalawig na panahon para magparehistro kang SIM card. So dahil nagrehistro, putulan na kisignal. Bagay po hindi man, putulan na kisignal, so dahil pa nagpaparehistro. Simple. Dahil na pagpadipisilan, tawa na po tatawan pa nin issue kaya kung ikukuyan pa tatawan pa nin panahon na may parehistro hanggang sa pirang taon na nagparataw kanin alawan sa indang magparehistro ng iba di man nagpaparehistro kaya dapat kayan tapuso na
yan pinagtaong palugit. Tanganing kung di man po yan may parehistro, o bahala naman sinda. Putulan na po nin signal. 22 minutos bago mag 10 o'clock ni na pagkaaga sa Mayon Volcano mga tugang, nagpapadagos pa di pagiraray matapos-tapos ano. Medyo haloy na po baga ini. Ano ta abot ngunyan sige pa anal buruto ni Mayon Volcano mga tugang. Talang kaw pa man giraray ang aktibidad kay ni. Kan Mayon Volcano mga tugang. Haloy pati ang pag babakan laba. So, ikaw na nin, kuya na, nakabot na sa 2.8 kilometers duman sa Misigali, 1.4 kilometers sa Bongagali, asin ang pagbabaman kan laba sa Basod Gali, abot ng 4 kilometers, hali po duman sa Greater Canbulcan Mayon. Nag-register po nin 184 volcanic earthquakes, 238 rockfall events, 3 dome collapse pyroclastic density current events, asinan banag po crater glow. Sulfur dioxide 1689 tunilada po mga tugang. Kaya natatakpan po nin panganuron ang bulkan na mamaga pa man giraray. Kan pan pinaka-latest kan development kan Bulkan Mayon. Ay si Miyet Badilla, maray na pagkaaga Miyet, happy watching. Salamat na marhay, maray pa kamo bakasyon na. Si Ma'am Miyet kaya empleyado kan DepEd sa elementary. Kaya good morning. Salamat sa pag-watching. happy listening po sa Indogabos. Salamat. Salamat na marhay na padagos ka mo nag-aantabay digdi sa lawg kan sa tuyang programa. Ano yan? Nakaputi ka nga ya. Sabi kan saro. Sir, nakaputi ka. Favorite na kayaan ko yan. Favorite na kayaan puti. Kaya yan kaya ang nababagay sa kulor ko. An puti. Ano ba yung mga tugang sa oras na 20 minutes before 10 o'clock nin pagkaaga? Connection Report. Ay report kita kay haliki karon dang Philip Barasena. Karon dang Philip, good morning. Ano yan? Medyo kuyan ang signal mo. Iyo man girara yan. Kasamang Philip, paki ano daw tabi kan. Okay na, sige daw. Salamat tabi karon dang June. Good morning. Alat ka. Go ahead. Yes, kumusta na? Okay na, guwapong-guwapo. Pero usulin yata na padukan kan mainit na kape. Kape ni Say. Kape digdi sa atanggo na ang bayan kan Banwanin Baaw. Andyan ka na! Di mo ko hinalat. Pambira ka. Saka duwang puto. Maray. Ano daw, garo namimili sa naman ng ibang mga empleyada dyan na pais na kon. Ako pag dyan ko, nagulay kami ni Vice Mayor, ni Councilor Cherry, nagkindatan kan mga empleyado. Ano tadi ako tinawanin mainit na kape? Nagabaaw ka kaya? Nagabaaw. Gusto sabihin yun, ang pinapakapilang dyan sa Kaputo sa mga estranghero. Oo. Pero aram mo, mamabuotan mga yaraon dyan. Lalo na itong si Taba dyan. Birthday pala ngunyan. I-greet mo lang si Taba. So naka-green to o naka-blue? I-greet mong happy birthday tanganing dagdagan ang puto mo. Happy birthday Taba. Yaon dyan. Si Medyo Karakalbo. Oo. Sige, happy birthday. Garo birthday niya ngunyan. Sinunodan pati nga niya ako ng kape. Kaya daw namimili talaga taga San Jose kaya yan Pinsan mo si Kagawad Ablan. Ano pangyayari? Ako dahil ko inopresiran, okay lang. Ano nagpupunan regular session? Yes, nagpuna. Amay ko niya na nagpuna na regular na sesyon ka na Sanggunang Bayan kan Banwanin Baaw. Na mayo sana so SK Chairwoman saka si Liga President.
Ay ribayan na yan. Pero may pig-aratin diran na importanteng bagay duman sa syudad kan Legazpi. Permiman yan, importanteng bagay. Ano, pagtapos masasabat mo yaon sa mall. Baka bagay-bagay. Anong mga pinag-oorulayan ngunyan dyan? Ano pinagtutukar na issue? Igwa pagadigbing ordinance ning mga pigtwa para checkan on wording. Nagchichikan na wording si Vice Mayor Jerry Briseño mismo. Tapos si Kagawad Cherry Sapugay. Ansaro dyan sa mga kuyan, pinagtutukaron ngunyan. Ini pong traffic ordinance. Sabi ni Kagawad Galibayo, siya na chairman, kan makaolay may, talagang ano man mangyari, idadagos na ang traffic ordinance na yan. Rain or shine. Rain or shine. Dawa magdaguldol, magkitkilat. Tatapuso na ang traffic ordinance sa Banwan kan Bao. Correct. Tahaloy na po yan. Igwasan nanin mga mumuldihon yan, aayuson, ipupulidong mga articles dyan. Kumbaga may mga babaguhon. Correct. Igwang babagon, igwang pupulidohon, tanganing makintab, supulinas, anpayo. Kan mga driver. Kagaro haloy ng panahon, nabahaw ang traffic ordinance. Kan haloy na yan kaidto, kas ka Rondang Philip, nasa ibang istasyon pa kita, pigpapar, nagkaigwananin mga kuyan, pag parang nagpapraktis kan trapiko dyan, kun marayo, so dati pating nagkakapot kan committing yan, regular ng empleyado, siya ng market administrator dyan. Garo palang trial and error. Yan ang nga, sinabi mo pa. So ginigibo ka ito sa traffic ordinance. Sayang kan oras na tatrabaho, tapos dahil man sana maayos-ayos. Kaya ngunyan, sabi ni Kagawad Galibayos, rain or shine, ano man mangyari, pumula pumuti, umitom, magpink, dagos ang traffic ordinance. Tatapuson sa lalong madaling panahon. Correct. Ikaw baga, naka-onboard ka baga kan Sabado? Di ba? Oo. Kaya daw. May mga babaguho na kaya, manuman sa taripa, tapos itong mga sulot kan mga driver rin padyak. Tapos sa mga kuyan, sa mga prangkesa. Tapos importante dyan sa mga ilaw kan padyak. Ang aning pagbanggi, hindi mabudalan. Tama. Iwas aksidente. Kung minsan may mga reflector man, kung hindi nagsisilaw, ang iba. Ay, tama. Oo. So iba, mamaangsod. No comment. Ay, ano pang ibang mga pinag-uralan? Si Consyal Edwin Bidoral, siya po ang majority floor leader. Siya man po ang taga-apod, as in iba pa. Yao na dyan. Yao na. Halos kompleto ang mga miyembros kan Sangguniang Bayan, kana Banwanin Baaw, ngunyan na pagkaaga. So paparitiron ng konsyal yaon pa man diyan, nakasalming. So may pigpapareklamong Batanin Poultry diyan sa Bagong Bayan. Ay yaon. Yaon. Nadangog mo man, nagtaram na. Iyon naman. Ayan na. Okay. Marayan. Ano ba pati dyan? Matatapos na. Garo, wala lang. Mayo lang. Konsyal Giles Centrego. Kindat. Guwapo kaya. Ayaw nga niyo. Pigpaparakindatan ka? Ha? Oo. Bira ka. Dahil ko aram sa indong dawa kung si Isay. Asos baga. Ano pang mga pinag-orolayan dyan? Halos ito pa sa naman na pinag-checkan itong manunungod mo ito sa grievances tubod kan mga midwife. Taano daw? Hindi ko na ng mga grievances kan midwife tigdi sa
Banuan ka na Baaw, Mm. sa itong mga wordings, ito ang number 1 na pinagko-correct Ay, ni Kagawad Cherry Sapugay. yuta, abogado yan si Kagawad Cherry. O baka sa mga nagrereklamo dyan ng mga midwife dyan sa, yan, multipurpose. Multipurpose. Dyan sa health center. Baka. Mm. Ay, sa bagay, ano yan, aram yan ni Kagawad Gali Bayos. Siya, midwife yan, nursing pa si Kagawad Gali Bayos. Kung yan nakakaputan niya, itong Health. Committee on Public Utilities. Ay, tama. Pero kaibahan pa ang health, Ayun ang ano yan, oo. O Iwang committee. baka miyembro siya dyan. Kung baka man siya Pwede. chairman, baka vice chairman. Mm. Mm. Ang nagko-correct si Kagawad Cherry Sapugay. Ay, yata. Nagpapako yan. Papakitang gilas man. Daw, dahil tayo nagpakita ang gilas, kung dito sa kundun yan. Ay, maurag yan. Marayan si Councilor Cherry Sapugay. Ay, Ang panagin Vice Mayor naman nga ni. oh. Pag-una ko, siya naman ang ma-vice mayor. Dahil ko pa yan aram. Aramon mo sa iya, mag-iistoryahan ka mo kayo. Alawig pati, istorya ka yan. Dahil lang si First Gentleman sa masakit. Ano, si Sai? Si First Gentleman ko niya ako. Hanapan mo. Baka magsunod yan at yan. Mahapapadali ang rolay ka yan. Oo, mapapadali. Tapos, yung si Kagawad Ben Blanquera, yan pasimple sa naman na Kagawad, pero pag-abot yan sa deliberasyon ka na sanggunang bayan sa mga ordinansang ipinapasar, talagang dahil man yung nagpapahuri. Ayun talaga, oo. Ayun san, pasir simple yan, kundi difficile na napon. Madaling dalokon. Pagka malatob kita ni. Bahala ka man, ikaw man yaon dyan. Isa nga niya. Anong nga ito, papasadahan muna ako. May gutaman yan. Si Conchal Ben Blanquera. Pinsan ko yan. Daw ako araw kayo, pinsan ko man yan. Kaman daw. Basta palang pinsan. Oo, pinsan. Kaya bahala ka na. Dagdagan pan po to. Sige. Ayaw nga ni. Tapos, ano pang mga nangyayari dyan? Pero condolence pala si Pading June Batan. May he rest and peace. Si pinsan. Oo, nakaibahan tama nini kan mga panahon. Oo. Nagdulok yan na i-training siya, kaya pinag-training hanggang naging taga-radyo. Oo na ako, nalagyan ko training. Nagduman yan. Kan yaon pa ako sa baho, nagduman yan na nakiulay na kung pwedeng makanood. Kaya sabi ko, sige, no problem. Nakanood man talaga? Nakanood. Basta ang tao gusto, mangyayari. Hindi sa nanoodan, dahil lang maging koloro. Dahil man ta. Baka sabihin mo, ako pang nagbunyag ka ng kulurom. Dahil man nga. May dakulang istorya yan. Digdi sa kumanuaan kan baho kaya nabunyagan na kolorom. Ay, oo. Kami ang nag-ano kayan, kahit to si Pading Bryant de Villa. Oo. Kami ang nagbunyag kahit kolorom. Pero pig hihilingguan na kisami ka na sanggo na ang bayan. Pero baga pigtuturuan na yun. Ay, baga. Ayuson yan. Ikaw na sindalin bagong session hall. Nahiling mo na? Nahiling mo na? Na-consider pa ni Dipuntong dating Vice Mayor Liling Malasarte. Oo. Okay na. Garo ko yan na sana. Mga muebles na sana gayro ang kulang. Mga tukawan. Kulang na sana ng mga... Ayuson na yan. Naigaro malipat na. Oo, madali na yun. Tayan talaga. Aayuson pa yan. Aayuson, i-repair naman yan na dating sangguniang bayan hall. Tapos, igwa ng mga ikakagyan. O tapig mamalis yan kung bakit kaya makisami kayo ni may mga labot na ni ba? Oo. Haloy naman kayo. Kahaluyan naman kan sino
manambit ng edifisyo. Mm. Di sa Banwan Canbao, nagpaparadakol man ang mga edifisyo. Ay, oo, kadakol na dyan. Masunod na yan dyan sa diversion, Canbao. Luhay-luhay na Pero yan. pa kayan sa namalisyan kung dahil pa nare-repair, ini bagang CR. Permiman bagayan. Hindi sa luwa, saloy na ini. Luhay na yan. Pero may nakabugtak, temporary. Dyan sa ano, sa may likod kan tuntunan. Sa likodan kan monumento ni Rizal. Oh, yan kaya, kahit tumagayon yan. Pagpagamit yan for public use yan. Alagad, ini man na mga, at pinapagamit na sa nangani, kinakarawan pa an na CR dyan. Kaya si Simon Anday maanggot, abungayanin dong maray na CR, sige, pabayaan ta. Oh, tanganing at least makamati man ining iba niya tong kababayan na bastos man maggamit nin CR. Maray pa kayo din ng mga ayam, may ugali. Ha? Ano? Ayaw, ang perming nakabantay din sa PNP. Hindi ako believe sa headquarters kan PNP ba ta. Perming may nakabantay na mga ayam dito sa luwas. Igwa dyan, yaon pa dyan so kulay brown ayam sa may ni Rizal. Kulay itom. Oh, may Yung itom pa mga dyan. nakaloko. May brown pa dyan. Naghahalat dyan, duman sa mga may sadiring, nagtatrabaho dyan sa munisipyo. Oh, ayun talaga. Sa totoo lang talaga, oo. Totoo lang, igwa dyan. Tabaka nga duman sa laog, paluwason kita, kaya dyan na lang sa luwas ihigda. Igwa dyan. At least na mabantayan ang monumento ni Rizal. Oo, yan. Umayo kayang sweldo. Ayaw kayo sa area. Pero aram mo, ang mga ayam ngunyan talagang maray ng magko yan. Ha? Mayo kang masasabi talaga. O yan, mga disiplinado naman pati. Correct, correct. Ang tiglulukuhan, yan sa gilid kan monumento ni Rizal. Oo. May naman nakakadisturbo. Kung minsan, nasa irarom kan mga bihikulo. Oo. Dahil lang mag-irarom duman sa bihikulo kan pulis, itong patrol karta, pag emergency, baka biglang magbatok, bakong magwangwang. Ko yan in araw kayo niyo, masabi ang ayam na yan. Oy, baka makaribok ka dyan sa Sanggunang Bayan. Wala sa luwas man ako. Dyan ka sa sa luwas. Hindi kita sa labi. Arang talaga kaya ng mga ayam pag nagwangwang na, masabi mo sa ayam, Sakit na yan kung naroon na ganun wangwang. Pero piglalawag. Talaga sige kasi karundang Philip. Nagaw ko yan papalan dyan sa Laugan Sanggunang Bayan, nagche-check pa kadtong. Aram mo kaya bago kaya magtukar kan mga harararom na issue. Igwa mo ng mga babasaw na surat tapos sa hapoton na mga Sanggunang Bayan members kung ano pang mga comments, suggestion duman sa pinagbabasa. Harap man yan kaya. Bago mag-abot Minsan duman sa pinapa-upload pa so mga concerned person. Ligdi sa technical, ligpapapahiling ining video ko, bako mo na kong gwapo. Dapat pala, ipahiling dyan, gwapo. Gwapo kaya. Mucho. Anya di, sige, di arat yan, kadamon pa yan pag-urulayan. Ini mo natabi karon dagyo na nasa kuyang mga heras na informasyon. Kamusta mo na lang ko kay kagawad na Nene Iblan, nag-ulay kami kadto, sabi ko bahala na si Karundang Philip. Iyo po nga ya. Kapitana. Oo, nag-ulay kami kadtong nagkasulod diyan Santa Monica sa La Consolacion. Nagkataid kami kadtong irestoryahan. Kaya sabi ko, wala na si Karundang Philip sa sa RPN, sabi. Iyo po nga ya. Ulay na lang kaya kita. Oo nga ningon. Alidigdi sa Sanggunang Bayan kan Banwanin Baaw, iniman si Philip Marasana, RPN Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Ako konsuloan ako kay kasamang Philip ta may mga side comments pa yan pag sa report. Pero ang importante,
So pinaka-supas kan reportorial, kan report, yaon dyan. Lalo na dyan sa Sangguniang Pangbayan, regular session ngunyan, medyo napun na po ang regular session, may mga checking pa kan mga previous minutes mga tugang bago mag-abot duman sa puntong may tutukoro na po sindang kuyan, mga ipinagpakalendar dyan po sa Sangguniang Pangbayan Kanbao sa pahinginot ni Vice Mayor Jerry Borela Briseño. Good morning na lang po dyan sa SB. Maray palansi kasamang Philip ta may kape na, may puto pa. Araw kayan dyan sa maray ang mga empleyado dyan. Pag naglaog ka dyan, pag nasa sesyon, day ka lang mag-revoke ta talagang day ka pa isnakon. Pag naglaog ka dyan, sir, kape ngaya. Sabi ko, no need na po. Thank you very much sa pinag-o-presser na yan. Pero pag halimbawa recess man ang session regular, pag nahiling ka kan mga miyembros kan Sangguniang Bayan, sir, snack na po ngaya. Tas hindi nag-i-snack, pa-snackon ka pa. Ika na sanaan na masusupog talaga sa maray na pag-approach kan mga official niya to dyan sa Banwaan Kanbao, lalo na po dyan sa Sangguniang Pangbayan. Maray po ang mag-approach sa mga empleyado, ang mga miyembros kan Sangguniang Pangbayan. Siguro yan naman po ang sa indang pinaggigibo para ma-please man sa mga ma-attinder kan session regular dyan po sa Sangguniang Pangbayan. Salamat tabi. Salamat kay Karondang Philip Baracena sa kaping pinaibog mo sa muya sa Kaputo. Ay, nako talaga, oo. Bilisun kan oras mga tugang, eksaktong alas 10 na po nin pagkaaga, kami po mabuelta. Ika, inubos mo na. Dahil mo man palabi na pagparahilingon ng sakaw yung video. Dahil pinahiling lang sakaw ni Engineer Chaboy na obra. Uy, dahil ko pala na-mention sakaw yung piloto mo niyan, si Engineer Chaboy na obra, and si Bert Cabrillas. Yaon po dyan sa information, si Jimmy Guanzon, duman po sa transmitter sa. Pinahiling lang sa kauso ko yan. So, format, kan video mga tugang, kan RPN DCKI. Si Ma'am Betsy Udabar, nag-aantabay ngunyan. Ma'am Betsy, kumusta na po dyan sa Hong Kong? Please help me. Please help me sa coverage me. Si Ma'am Betsy Udabar, naging sponsor niya to ini. Naging sponsor niya tinidigdi sa RPN DCKI and advertisers ta po ini si Ma'am Betsy Odabar. Taga Banwaan kang nabuha siya pero pinagsishare man ang sa iyang mga nare-receiving blessings. Kaya salamat Ma'am Betsy ha. Good morning na sana po dyan sa Hong Kong. Okay, sige. And so sa iyang mga partidaryos, digdi po sa Banwaan kang nabuha Camarines Sur. Ayan talaga, dapat lang talaga pag dakulan sa imong nakuko ang blessing, sabi nga ni kayan, share your blessing. So, di ba? Importante ba kaya? Kaya si Ma'am Betsy Udabar, kan makaulay ko ini, madali yun magsimba. Giyo po ngaya, sir, walang problema. I-send ko na lang ngaya. Kaya, thank you, Ma'am Betsy Udabar, ha? Si Alicia Nera, nag-aantabay man, digdi sa programang Bicol Connection. Thank you. Salamat man po ki Alicia Nera. Okay. Dahil kita mga parantabay, digdi sa laugan sa tuyong programa. Si Jessie May, si Verdi Floor. Ay, taga-sain ka, Jessie May, si Verdi Floor. Salamat na maray sa pakikinig dito po sa aking program sa RPN DCKI. Si Iva Scorp. Bono, sabi sa Kuya Padi. Kamusta ka na dyan? Ha? Kamusta ka na dyan sa Kuwait?
So bago po mga tugang, dyan po sa may partikan San Juan Bao, nagkakaigwa na po nin ginigibong widening sa Maharlika Highway. Dyan po sa Banwaan kan Bao. Tarabang-tabang na po pati so mga may sadiri kan harong na maagihan po kan widening, aabuton po kan widening. Sinda na mismo ang naghahali kan mga struktura po ninda mga tugang. Garo kinaulay naman talaga sinda na widening, dire-diretso na po dyan sa Banwaan kan Bao. Tamay portion pasana na natapos ang widening dyan sa may parte kang tubagang crossing pa San Vicente kung going Iriga ka, abot lang po duman sa may Kiopos o sa may inutan kan simbahan o atubangan kan simbahan. Pero ani ba po dyan, paliko going to San Juan na po yan, ngunyan naabuto na po yan kan widening. Sigun sa nakuha niya tong informasyon, may good morning ki Mrs. ki Lourdes Kadag. Diyan sa Kataid Nagayo kan San Juan Elementary School. May nakaulay kita diyan mga tugang na sindapalan kinaulay man. Garo kan DPWH or empleyado kan nagpapatrabaho diyan na igwaman nga kamong makukuha. O yan po ang sabi ha. Igwaman po nga kamong makukuha sa DPWH, kaya dapat ngaya ang mga papeles nindo pasiguruhon. Enot na enot, may papeles kamo kan daga na sa diri po nindo. Tapos tax declaration. Ayan. Kay puan nga yan, dumanan na lang ngayon do sa DPWH. Sinapot ko kung piraman an bayad. Ay day man pinagsabi, basta ngayang igwa ngaya daang makukuha. Sana totoo yan. Tabaka ngunyan sana sinasabi nindong may makukuha tanganing day na po makipagsutilan sa mga hahagupon so aabuton kan widening. Sa bagay, pag-abot kaya sa widening mga tugang, pag-andaga kaya dawa sa diri po yan, pag iyan po, kinaipuhan na po kan na gobyerno, ay mayo kitang magigibo kayan. Di kita pwedeng magsayuma kayan. Yan po ani na apod na public domain. Kita nagtatax sa mga dagang pagrurugaring ta. Pero kung iyan aagihan mga tungo, yun pala si Chief Engineer Abilindon Toralio na lingaw ako. Mayo kitang magiginibo kayan. Sabi nga ni public domain mga tugang. Sa diri kan kung kay po na kan gobyerno, talagang mayo kitang magiginibo. Unless na ahensya kaya na yupuan mapatrabaho, kung anong mga urulay nindo, siguro nasa sa indo naman po yan kung igwang itataw man sa indong date na kantidad, tadawa pa paano, naggasto man po kamo. Taigwa nga ni dyanin mga magagayo na harong. So, date na porsyon, tayo nabot po kan widening, pinaggagaba. Sukudal, igwa pa man dyanin, day pa naghihiro, dawa nga ni sinisemento na kaya ini pong ginigibong widening pinaliko po so imbes na diretso may pinaliko ta sukudal day paman po tinatanggal kan may sadiri. Kaya sana kung totoo man ining sabi kan nakaulay kong sarong misis na igwa ngaya kaming makukuha piraman niya ako an itataw sa indo day man niya sinabi basta ngayang may titulo ka kan sa imong daga na talagang pagsasadiri mo yan. Tapos ibang mga requirements, daron mo sa nangyayad duman sa DPWH. Narin man niya ko yan itatao, mayo man niyang sinabi. Kaya sana, kung totoo man po yan, mangyari. Maitaw man pulugod sa mga may sadirik nindaga, kung totoo man po yan. Tabaka sinasabi sa ng araw kayan, tanganing kamo tumugot na rauto na so istruktura na aagihan kan widening mga tuga. Importante po yan. Kaya sabi ko, pasiguron lang po nindo, follow up nindo kung totoo man ang kanining sinasabi po nindo.
Bueno, iguan na kita nin 8 minutes. Makalipas na po mga tugang an alas 10 nin pagkaaga. Oy, good morning. Diyan po sa Banwaan kan Pulang Gialbay. Kasud ma, yaon po ako dyan sa may parte kan Pulang Gialbay. Duman sa may parte kang Sipres. Itaran, abakong Itaran. Ano nga ning so barangay, nalingaw na pati ko ay. Duman sa may Sipres, dyan sa may parte kang Pulanggi. Pinagbuksan ko so radyo duman na nabakal ko sa nato tabi engineer siya sa may mga Muslim. Yo. Ay nagtatanong man baga ang DCKI? Sabi nindo ay nagtatanong. Kamu man daw ay. Kamu man daw. Lalo na ini mo na ibang kabaruming taga-radyo. Ay, dahin man ngayon. Ay, dahin nga ni. Ako mismo nga ning nagduman, no? Duman yan sa may Sipres, kang Pulang Gialbay. Iyan na Sipres na yan, mountain area na po yan. Uy, pero magayon po ang tinampo dyan. Diretso na po yan duman sa may parte kang San Vicente, Buraburan, Buhi. Sa may magayon na simbahan na nasa taas. Umaagi ka duman, pasiring na yan po yan dyan sa may parte kang Buhi. Maluwas ka, engineer siya, kung dahil mo aram, duman sa may parte kang gasolinahan. Permi ko dyan nag-aagi, magayon, kadakol na kan harong dyan. Magayon na po ang tinampo. Kahit to paghali kang Pulanggi, duman sa may parte kang Itaran, tapos malaog ka na sa may boundary, kang San Vicente, Buraburan, pag nagyugyug na ang tri-mobile mo, kaya motor, ano na nga yan, Camarines Sur. Taso tinampo sa Pulanggi, magayon. Pero ngunyan, baliktad. Magayon na so tinampo sa may parte kang Camarines Sur. Paglaog mo na duman sa may parte kang anong barangay ito, boundary kang San Vicente, Buraburan. Paglaog mo duman, maayugyug naman ang tri-mobile, Pulanggi na. Kaya yan ang istorya na makonsuelo mga tugang. Kaya kumusta na po dyan? Kumusta na lang po dyan? Yaon dyan si Michael, si Jacob, Mr. and Mrs. Jaime Ronda and family. Kumusta po dyan sa Sipres, Pulang Gialbay? Pakusog-kusugon po nindo ang volume kan radyo. Nadadangog ang RPN po dyan. Ako na mismo ang hanap duman sa pitan kan radyo. Kaya good morning na lang po sa indo dyan, ha? Happy listening na lang po. Okay, makatugang balik po kita digdi sa tuyang programa ngunyan. Sa iba pang mga informasyon makatugang digdi po sa tuyang programang Bicol Connection. Ay sa mga taga-Banwaan kang Nabwa, good morning. Happy listening po sa Indo po Gabos dyan. Kami ay lalaki, kami ay matino. Huwag kang matakot, kami ay ganito. Masdan mo ang braso at ang aming mga kamay. Niyan kuyan para makaiwas man sa paghabon nin motorsiklo. So may mga motor po dyan, ha. Pakarayon po nindoan pag gagarahin nindoan sa kalsada. Kung kamo maparada ni sa kalsada, siguraduhin nindo na iparadan sa indong motor sa maliwanag na lugar. Sa lugar na nahihiling. O galion pong magbugtak nin deslock or padlock o kadena para makaiwas sa mga parahabon. Tangon yan po kaya, igwanin mga naghahabon man mga tugang. Magbugtak man in kadagdagan na alarma kaya tunog sa indong motorsiklo mga tugang. Ini makakapaggatauman po nin atensyon sa mga taong nasa palibot an sa indong motor kung ayan man po mga tugang habunon. Ayan po, pagirumdum po yan sa indo, ha? Bicol Connection Report.
Dagdagan niya to sa tuyang bareta. Parang si Ate Glenda Capalos Biares ni Ate Glenda. Good morning. Salamat, JB. Good morning sa imo, Sir Ringman, sa mga nagantabay sa tuya. Ngunyan, aldaw kan Lunes. Magayagay ang kamuktakan kan na panahon. Lukod nga sa maray na kamuktakan man ang sa tuyang mga kababayan. Mayo na si Bueno, Habagat. JB, Mayo na Yung so ani. Habagat. Kaya malinaw na ang nasirang kansaldang. iyo nga ni, kaya lang duman sa mga maruluwas, dapat pa siguro, taan panahon pa kanya to, araw kay ni, magayagaya, tapos uratsan naman kayan, mauran. Correct. Tama. Kaya maglikay. Mm. Bueno, JB, ngunyan, nagpoon na pala nitong National Disability Week. Kung saan July 17 ini pinagpunan asin sa lokal na gobyerno kan syudad kan Iriga. Siyempre aktibo bagaan sa tuyang LGU Iriga sa pamamayo ni Mayor Rex Uba Oliva para matawanin atensyon asin mga programa an sa tuyang mga kababayan na kabali digdi sa grupo ini malanganita may opisina bagasinda kayan si Mr. Llamazares and namamayo kan persons with disability sa syudad po kan Iriga. Ang opisina kaya niya dyan sa New Government Center kan Santa Cruz Sur, syudad kan Iriga. Tibaduratsan may makaulay kita JV para po sa mga programa. Ngunyan na naglaog na po ang National Disability Week celebration kung saan siyempre ang programa kan gobyerno orog na kan syudad kan Iriga matawan manin na karahayan, pagbuhay, at sinanuan mga pribilehiyo at mga persona na kumbaga may problema physically pero yaon man ang sa indang mga pribilehiyo na dapat ma-aprovitsaran, dapat ma-avail. Asin siyempre sa tabang yan kan lokal na gobyerno, orog na po dito sa syudad kan Iriga. Pag Lunes kaya, JV, aram tawan sana na haros gabos na mga ahensya ng gobyerno, mga LGUs, nagkakigwak kan flag ceremony. After kayan, may mga konferensya na ginigibo. Kaya ngunyan na pagkaaga, si Ribot, ayun at daw kan trabaho, balik opisina. Siyempre, dakul pati ang mga kliyente. Pag nagpasiring ka sa mayor's office o kaya po sa arinman ng mga opisina kan LGU Iriga, maski sa ibang lugar, pag daw kan Lunes, talagang dakul ang mga kliyente kayan expected. Takwasa, nagpakasyon, dainin laog, Sabado, Domingo, kaya kung bagaan mga transaksyon, nabuel ka naman pag aldaw po kan ang Lunes. Kaya tiba sa mga sunod na oras, may makaulay kita in connection kan mga programa kan lokal na gobyerno dito po sa syudad kan Iriga. Bueno, JB, napakarikas ka ng daw pa dangadang na ang bulan kan Agosto. Aram mo, mas kinabagaan kasiributan sa Peña Francia Fiesta sa bulan pa ka na Setyembre. Pero Agosto pa lang may mga events na nanahaman. Ano ang mga events na yan? Basahon niya to JB para po sa karaman kan sa tuyang mga kababayan. Urog na ang mga devotees na kulo naman ang pinaglalauman na mapuruli. Mga kababayan ta from Manila and syempre itong halos ibang nasyon. Tabay mga panata bagayan, pag Peña Francia, dapat yaon sinda dito sa Bicol, orog na sa syudad Canaga. Tayan ang sa indang panata, ang pagdebosyon sa satuya pong Berhen de Peña Francia and si Divino Rostro. Ngunyan kayang panahon, ngunyan kaya Ate Glendang 2023, ali kita sa post-pandemic, post-pandemic, na makakabuelo ngunyan, lalo na sa pagselebrar kan Peña Francia Fiesta. Iyo nga ni, kaya pati kita, siribot kayan, haros matitipo na naman. Gabos na naman kan tao, maruruso o kaya maruso sa syudad Canaga. Makaberage naman kita kayan, duman sa Naga. Maiba man daw kitang duwa, mag-coverage duman. Ay, warang problema, mas kitayin ang destinasyon. Pero aram mo, dapat may mga kuya na JB, aram mo, may mga coordination na yan, o na naman sa mga local radio station, TV station na mga cover, may mga pinagtatausindang ID. Correct. Halimbawa na lang sa military parade, dahil makakalaog ang isay man na membros kan media, duman sa vicinidad, duman baga sa viewing stand. Pag wala ka itong ID na pinagtao itong komitiba,
An medya kayan, yaon lang sa gilid o kaya duman sa mga agihan. Duman Pero sa... duman sa reviewing stand, Ah, makakalaog lang duman, makakasakat itong may mga IT. Kaya ngunyan pa lang, yaon na po ang mga koordinasyon, kan mga kuyan, itong local media na mga cover kayan. And syempre, isay ang mga tao duman ay papadara para Correct. at least magibuhan na po nin ID. Kumbaga, iyon na yan itong passes ninda para ma-cover na gayo itong mga kuyan, event. mhm. Mas maganda itong nakaharani kita, harani duman sa kung sa inya unan na event. Pero pwede man duman sa mga aagihan at syempre, dahil naman kay puan duman ang ID, halimbawa na lang sa starting point kay ni pong Sa military Panganiban parade. yan, Panganiban. Ang parang starting point ka yan. Iyo nga ni, ang kalabaan na yan kan Panganiban, Naga City, dyan baga starting kayan, and then maikot, duman sa kasentruhan, tapos hasta sa makaabot, duman sa Plaza Quezon, and reviewing stand. Yan duman ang mga guest, isa daw ang mga magiging guest mo yan sa military parade. Pero kuyan, kumbaga JV, medyo pirangal daw pa man, bulan pa. Alagad sabi ko nga ni, may mga aktibidades na pong nahaman. Ang imbitasyon nga ni kay ining lokal na gobyerno kan Naga sa pag-ipon ni Mayor Legasyon. Halimbawa, may mga gusto pa maghabol, Mhm. pwede man ta may mga insertion man baga na ginigibo. Halimbawa, haman na si programa. May mga events na. Pwede man ay insert kung arin pa duman sa mga petsa na pwedeng igwapa po kan maidugang na mga aktibidad. Pero sa ngunyan, sa pinagpaluwas na kuyan, listahan bagakan, lokal na gobyerno kan Naga, orog na po itong sekretariat para po sa Peña Francia Festival 2023, Agosto 26, JV. Iyo po ang kuyan, public presentation para po sa Miss Bicolandia. Uy, duman sa mga mahilig sa araw kayo ni. Sigurado ang iriga, iguana naman yan yung panlaban, JV, Ay, para perme. po sa Miss Bicolandia. Ang mga magagayon, sabi ko nga ni, dahil niya kung nauubos ang mga magagayon digdi sa Pilipinas, yaon ang mga panibagong kuyan, mga jóvenes, dahil nauubusan kita kan mga ilalaban para po sa mga araw kaining padyat. Lalo na patingon Miss yan. Bicolandia. Lalo na patingon yan, mas naggagayon ining mga baguhan. Ara lang kau pati. Iyo nga ni, ihara lang kawon. Mhm. Pero ikaw akong sumakaya na nadangog, JV. Ngun yan na panahon, pag nakahiling ka ngaya, orog na kung banggi na magayunon. Alabaw ng buhok, may kulay. Minsan, dai mo ngaya hunaon na ayan talaga, babae, tamay mga kuya na kita. LGBTQ. Yun na nga may ni. mga transgender kita. Kaya alikay May mga na. transgender Alikay. kita. Maglikay ng maraingon yan na panahon. Iya baga, una mo Oo. pagkagayon-gayon, pero ito palang transgender o kaya miyembro kan LGBTQ. Kung sa inya, unaman ang sa inda mga pribilehiyo, ta ako naman sinda kan komunidad. Mhm. Kung sa kadakol nga ni kan mga programa naman para po sa LGBTQ. Kaya sa kunyan, urog na kung makahiling kanin na pagkagayon-gayon, urog na kung niyan bangki, kilapiso na gayo. Paano? At, Paano pagkikilatis kayo natin, Glenda? Kuyan, Risa man sa ano? Say, Risa sa kamot sa takyag, sakas. Risa sa bitis. Oh, ano pa? Yan ba ito naririsa? And syempre, kung ang sayang sulot, medyo kuyan, hapit sa sayang lawas, risaan ko yan. Ang Kumbaga itong ano dyan, ang umbok. Saka ko yan, hilingon mo ang liog kung may Adam Sapol. Saro pa yan. Saro yan sa pinakabasihan para maaraman na lihitimong babae o kaya saro pong lalakwi o transgender. Tangon yan kaya, JB, por medyo kan sa tuya pong modernong mga teknolohiya baga, mga kadaklan man may mga sinasabi sa buhay, kung talagang sa indang puso yaon sa pagiging babae, dakol na itong nagigibong paagi para naan sa inda bagang itsura, talagang maging
babayi. Ni Bangani talaga nagsasairaram yan sa operasyon. Ang sa indang sex organ na pinaparibayan yan. Pero mahal-mahal ang kantidad. Pero duman sa mga waranin kakayahan, yaon man kiraray, pero bintahi mananggad ka itong may pambayan. So syempre, patantindang po, nagiging porcelana. May mga proseso yan, may mga, ano ba, nag-i-inject, aram niya to, may mga iniinom. At ang anisa ng antendang magkaigwaman sindaning daghan. May mga iniinom yan, tabi, JV, maginduman sa kutis porcelana na talagang, kan may makataid nga ni ako, sabi ko, niya, kunan liit ako kayo, nita talagang halangkawon, JV. Ang kutis niya, huna mo, nagkakarigos ng gatas. Grabe yan. Talagang, magayunon. Talagang makinis pa sa kuya. Talagang, ganda. Medyo naparayo na naman kita. Pero may connection pa ng may connection yan. In celebration, baga, Miss Bicolandia, may mga pageant naman baga kung mahiling ta, may mga nadadalan baga kita, JV, na bakuna para sa mga kababaihan talaga, mga LGBTQ talaga, at mga contestant. Kaya ako naman tindakan komunidad. So, digdi sa pag-abot kan August 26, alas 6 ng Bangi, duman inigigibon sa Sarong Mall sa Ciudad Canaga ang public presentation kan Miss Bicolandia candidate. Pag August 27, Miss Gay Bicolandia public presentation, magkasunudan, JV. Kaya duman sa mga gusto na mag-apply, siguro pwede pa. Ipipresent ka mo sa publiko sa PEPSA 26, Miss Bicolandia, 27, Miss Gay Bicolandia. Pag August 29, yun na po religious event na po religious activity, transfer kan image of the Divino Rostro from Basilica Minore to Old Shrine and Parish of Our Lady of Peña Francia. Ganyan sa Naga. Pag August 30, novena masses in honor of the Divino Rostro sa Old Shrine and Parish of Our Lady of Peña Francia. Pag September 1, naglaog na, malaog na beer month. Makakadangog na naman kita kainikan mga sunata ni Jo Marichan, September 1. Merry Christmas. Naga City Convention Center, a groundbreaking ceremony. May mga kuyan man ini, aramon tadawan ni balig ng detalye, takon pwede ining dumanan. Minsan may mga bisita sinda ng mga personalidad from Metro Manila o kaya kung isa po ng mga mid-bid personalidad tipo sa Tuya. Pag September 2, Miss Bicolandia swimsuit and evening gown competition. Kaya kuyan ini, magayon man ining dalanon, JV. Ngunyan kaya bagaan mga pageant, bakuna ining sararuan, kung gagabuson ini sa Sarong Bangi, baka abuton ini aga. Kaya suway-suway na itong talent competition, itong evening gown competition, suway-suway na yan. Apwera pa kay itong coronation night, iyon na yan ang pinaka banggikan na sentensya kung isa ang mga manggagarana. So September 2, Miss Bicolandia swimsuit and evening gown competition. Pag September 3, charter anniversary kayan sa Iriga. Pero sa Naga, iyo po ining Peña Francia Marathon. Magayon yan. Mapon ini dyan. Magayon ini. Mapon ini dyan po sa Sambiton ini pong parking area kan kuyan SM. Dyan ini mapuon. Pag September 6, pero sibot kita kaya naman sa Iriga, charter anniversary yan kan Iriga. May mga activities man ang Iriga. Ngunyan pa lang, pinaghahandaman na kan LGU Iriga. Pag September 3, yung ining marathon. Pag September 6, Miss Bicolandia Coronation Night. Iyon na ini, JV. Diyan ini sa JMR Coliseum. Dahil ko lang aram kung may passes o may ticket dyan sa JMR, alas 7 ini pagkabanggi, Coronation Night kan Miss Bicolandia. September 7, Miss Gay Bicolandia Coronation Night. Diyan man giraray sa JMR Coliseum. Kaya sunudan ining pagkabanggi. Maadaralan po sa tuyang kababayan kung arin dyan ang sa inyong gustong dalanon, Miss Bicolandia or Miss Gay Bicolandia. And then pag September 8, feast day of El Divino Rostro, pag-transfer kan image of Lady of Peña Francia from Basilica
Minori to Old Shrine and Parish of Our Lady of Penifrancia. And then, iyo po ining may misa na gigibuhon para po KL Divino Rostro. Piringman, solemn procession, religious organization, schools, agencies, civic group, yan po ang mga kabalitan. Tapos, iyo po ining celebrated mass giraray. And pag alas 3 ni napon, sa PETSA 8, iyon na po ining traslasyon procession. O yan PETSA 8 pala, ano yan, nasa kuyan na, nasa first week or second week ng September, kuyan ngun yan, amay. Amay ngun yan. Yan, yung yan po ang traslasyon procession. And then pagkatapos kayan, misa. Tapos, igwa kayo ni pinag-aapod na Tagbuan Arts Festival Opening Ceremony. Diyan ini sa Balatas New Development Area. Magkakaigwaman kan mga novena masses in honor of Our Lady of Penifrancia. Tapos, igwa po kan Music, Food, Art, Carnival Rides. Diyan ini sa Balatas New Development Area para manini duman sa mga kaakian. And then, alas 7 nin aga sa September 8 to 16, alas 7 Banggi o alas 7 aga, First Bicol Regional, MAPE, DRRM Parade Competition, and BBC, DLC, and Majority Exhibition. Ayan, magayon yan. Panganiban Drive. Magayon nga ni Kini. Pag September 9, Caravan and Concert kan saropong company ng motorsiklo. Diyan man ini, siyempre, Gabos sa Naga. September 9 to 10, Marian Youth Congress. Sirigman ini pong sarong Run for Wellness, sponsored kan sarong midbid na butika. Sirigman, Bicol Tattoo Arts Festival. Uy, duman sa mga mahilig sa tattoo. September 10. Sirigman, Regional Majorettes and Band Exhibition sa September 10, alas 2 minapon sa Plaza Quezon. September 11 to 13, Pardon Processions from Naga Metropolitan Cathedral to Main City Streets. Siringman, uy, mahilig ka sa concert, JV. Pag September 12, ang sarong concert ni Engelbert Humperdinck. Uy, magagayon daw ang mga ano ko yan. Pero kuya si Engelbert, medyo may edad naman yan. Iyo, pero mga saruyan sa mga kanta kayan, classic talaga. Correct. Sangon niya na panahon, nadadangog tapaan sa iyang mga kanta, dahil naluluma. Kung ikukumpara sa mga kantangon niya na panahon, orog na ito mga rakrakan, na minsan dahil nga ni sarong bulan, wara na, pero ang mga kanta kay ni, saro ini sa may kukonsiderar baga na classic tabi. Correct. TV. Ano nga ni pala nito mga kanta kay ni? Gusto mong padangugan kita nin sarong kanta? Sige daw. Alat Pero ka. aram ko mga sikat talaga ang mga kanta kain. Hindi ko lang magamduman ang title. Love me with all of your heart. Di ba? Ay, aba na. Magayon pala ng tingog mo. Ha? Mahal yan. Magayon ang boses mo. Di ba, Ali? Mahal kaya yan, mahal. Parang linya pa lang yan. Ano pa daw kung entero kanta, mga nasa 3 minutos. Sige, diba? Pero baka may kuyan ini, baka may ticket. Pag-araw ka ng mga concert, baka may ticket ini. Kuyan, pati ang pinaka-general admission, kung di ko nasasala, nasa 4,000. Ay, aba na. I don't know kung tama ako. Pero sa pagkakaaram ko talaga, parang medyo mahal yan eh. Iyo, siyempre, midbit na ko yan ini. Para kanta ini pong si Engelbert Humperdinck. Sariling ko yan, listado astangon niya na panahon. Pero na lang kita mga millennials. Pero sa kadaklan ng digdi sa tuya, pag sinabi Engelbert Humperdinck, talagang magagayon ang mga kanta kayan. Tabayaran po ang concert niya, pero sigurado yan may ticket. Pag damutan tadanaw yan, o madamot na ako, matipon na ako. At ang makadalan kita. Ay, Siringman, oo. September 13, Scouts Parade and DXMC Competition. Diyan ini sa Pagariban Drive to Plaza Quezon. Magkakigwaman ka rin First Naga City Inter-Social o kaya Inter-School Mass Dance Competition sa Plaza Quezon. Civic and Float Parade from Panganiban to Plaza Quezon.
Pag September 14, iyon na po ini ang Valladores Festival, Street and Pilgrims Dance Competition. Pag September 14, Dawn Penitential Procession with the Divino Rostro and Our Lady of Peña Francia. Okay. Naga Metropolitan Cathedral to Major City Streets. And then, yan po ang aktibidad. Pag September 15, First Bicol Region Military Parade. Yan na po ang military parade. And then, ano pa? Ini pong Arigata sa Salog. Magkakaigwaman kay ni pong Petsa 16. September 16 na Fluvial yan. Procession. Yan po. Alas 5 din nga po nagkakagdigdi sa programa. And syempre, expected matapos yan Bangina. Ate Glenn, abot lang muna kita sa September 16 ano. Babalikan ta ka kung may oras pa kita ta garo may interview si kasamang Philip sa Comelec. Sige. So yan muna para po sa RTM, Radyo Ronda Iriga, Glenda Capalos Biares reporting. Bicol Connection Report. Okay, kung nag-antabay si kasamang Philip Barasena dyan po sa Comelec. Karandang Philip, paki-dial na lang open na ang linya mo. Baka yaon ini sa may Comelec Comelec Baaw. Aber daw yaon na si karandang Philip Barasena. Bicol Connection Report. Karandang Philip, good morning Giraraya, please come in. Salamat, Tabi Karondang June. Good morning sa mga prantaba niya to. Tamang-tama, makaulay niya to si Ma'am Rhea Matukan na Election Officer 3 na Banwanin na Baaw. Ma'am, good morning po. Live po kita sa RPNDCI, ang Corpo si June Verdiplor. Hello. Good morning po, Sir June, and sa labos pong listeners ng RTM. Opo. Good morning po, Ma'am Rhea Matukad. Aram kong preparado na po ang Comelec Baaw para po digdi sa nagdadangadang na barangay election. Iyo po, sir. Nag-prepare na po kami as of the moment. Opo. So, kuyan niya to. So, mga nagparehistro po sa mga nag-registered voter. Ano na po, pinagpakaray na po sa mga listahan? Opo, igwa na po kami, sir, voters list. Ongoing na po kami kang printing, kang CCVL at asin po itong EDCVL, itong Election Day Computerized Voters List. Po. So, kumusta man po, pirang percent po so nakadagdag na mga new voters niya to? Siguro mga 800 po nakadagdag katong pagparehistro takang December up to January 2023. Medyo dakula no? Iyo po. Oo. So, mga kuyan, mga nasa listahan pa alagad sa iba mga gadan na, sa iba mga nag-transfer. Kumusta po? Anong development kayan? Kang June, nagkaigwa po kaming ERB hearing, nagkaigwa po kaming abatement. Tigdirilit mi na po itong si mga gadan, mga transfer, mga double registrant. So, malinis na po siya. Pero ito pong from July to October na mga nagadan, i-annotate na lang po iyan. Ay, po. So, sa Banwaan Kanbaaw, pira na po gabos ang mga registered voters niya to, so mga maburuto na, pati kabali na sa mga nasa sa youth. Wait lang po, sir. Tahilingin. Okay lang. Sige lang po, ma'am. Okay lang. Okay. Nasa ano na po siya, sir? 37,510 po. Aba, 37,000 na. Pirang porsyentong ikinadagdag. po. Ay, grabe. Dakol na pala ngunyan dyan sa Banwaan Kanbaaw. Ay, ma'am, inipong ko yan. Inipong nagdadangadang na barangay as in SK election na araman sa nanyato na yan idadagos na po sa last Monday of October. So, filing kan certificate of candidacy, mapatak po yan is September. August 28 po to September 3. August 28 to September 3.
Oo. Opo. Okay. So, pero bago po yan na filing, tayo po Ay, bagang... September 2 po, sir. August 28 hanggang to September 2. September 2. September 2. Opo. Okay. So, kumusta man po so mga ikaw bagang pinagsusunod ko niya ng COMELEC, lalo sa lado kan mga sa Ganban, sa mga may madil po dyan. Ano po, kumusta dyan sa Banuan Canbao? As of the moment, mayo pa man po. Pero kung ano po sinda, ma-file, duman po sinda kayan ma-file directly po duman sa main office. Iyo po, ngunyan po baga, laka-strict ngunyan kan COMELEC sa liderato ni COMELEC Chairman Garcia. Iyo po. Iyo po. So, kamo po, dyan sa Banuan Canbao, sa maabot na Barangay Ascent SK election, ano po pala niyan? Mano-mano ang gigibon niya itong election ko niyan? Iyo po, sir. Dahil po kita kaibahan duman sa may pilot testing na magamit ng DCM. Opo. So, kita po, mano-mano pa rin po ang pagbilangan ta sa darating na election. Dawa pa paano, magagamit pag-iraray niya to sa mga teachers? Iyo po, kaipuhan mi pong dakol na teachers kasi nagdagdag sa mga presinto, sa mga voters, so dakol man pong. So may coordination na po kamo sa Department of Education? Iyo po. Naghagad na po kaming recommendation sa INDA. Igawa din pong nagdidirigdi sa opisina na nag-a-apply kung na gusto man pong makapag-serve. So, in-entertain naman po. Pero hanggang lang po duman sa limited na kung hanggang pera lang na teachers ang pwede nitong ma-accommodate. Oo. Mangyayari po ang mano-mano. Kumusta po sa mga ballot boxes niya to dyan? Kompleto man po nakita kang mga ballot boxes. Nag-inventory po kami, kaibahan po si Municipal Treasurer Digby. Mayo pa manin mga route dyan, mga kandado, ballot boxes. Mayo pa man pong mga kandado, pero may mga tig-empty na po kaming mga ballot boxes na gagamiton ta po ngunyan na October. Okay, sige. Opo. Nag-request po, may mga kulang pa po pala, nag-request naman po kami katong mga kulang na ballot boxes. Sa Provincial COMELEC? Opo. Sige po, si Karundang Philip Baracena, Ma'am Leia Matukad, baka may mga dagdag na kahaputan tabi. I-turn over ko muna sa iya. Karundang Philip. Maihapot ko po, madam, kung inibagang mga tarpaulin ngunyan na nagluluwas na tulos, gawa ng mga linyada. Ano po yan? Mayo man violation sa COMELEC? As of the moment po, mayo man po kitang premature campaigning pa unless daipa man po kaya sinda nagpa-file ng candidacy. So, mayo pa man po sindang violation kayan. Pero pag nakapag-file na po sinda, poon pong September 3, hanggang umabot ang campaign period sa October 19, bawal mo na po sinda. Bawal na po yan. Haralion na po ninda yan. Dawa ma yung nakakaag na vote, ayan, pwede pangunyan. Taday pa man sila nagpa-file nila COC. Iya po. I see. Okay. Sige po. Karanda Philip. Tapos, pira po mga magiging sukol ka na sa indang tarpaulin, magabot ka na campaign period. Sa ngunyan po kaya mayo pa man po kaming guidelines about sa campaigning. Pero baka same man lang po yan katong sa national election. 2x3 po. Usually po kaya iyo man yan ang sukol. 2x3 lambang kandidato. Iyo po. Okay. Pudan mo na lang po sa mga parantabay na ito, digdi sa Banuan Canbao. Para po sa gabos na mga voters kang Baaw, so sa maabot na October 30, 2023 election, barangay and sangguniang kabataan, i-exercise ka po ang kanatong right of suffrage, gabos po, makapagboto, para po makapili po kita ng mga tamang leader po para po sa tuyang barangay. Ma'am Leia, may dagdag pa po akong hapot okay. Sa lado po kan mga ID sa COMELEC, ano pong development palan? Mayo na po kita, sir. ID yan. Nag-stop na po ng printing ang main office dahil sa national ID system. So,
mayo na po kaming maitataong ID. Pero kung kaipuhan po kang mga botante, pwede po sindang masagad ng voter certification po digdi sana. Kadakol po Pero bagang... iba po yan fee na 75 pesos. Pero pagka po senior citizen, PWD and IP, libre po iyan. Oo, kadakol po baga kayang naghahalat nin ID na kaidto pa na until now, dahil pa po sinda narilisan pero haloy na po yan na pinaghahalat ninda. Iyo po, 2012 po kaya sila na printing ng ID. After po kato, mayo na po. Mayo na. Pero igwa pa Si ka mo dyan. igwa po digdi, si mga tada-tadang dai pa nakiklaim. Ayun, oo. Opo. Mga pera po dyan, ako nga ni, si partner ko, naghahalat man kan Comelec ID, haloy na po. Baka, Pero halos mga 98% na po katong mga na-release sa mong ID, na-release mi naman po na sa mga voters. So, kaunti na lang po ang baka dahil lang nagpa-follow up si partner ko, yaon dyan si ID niya. I-follow up ko daw. Baka yaon dyan dahil lang nagpa-follow up, ano? Nakadigdi sa Baaw, si Kaya. Baka yaon dyan. Taga dyan man sana kaya kami sa Baaw, San Nicolas. Kaya haloy na pong naghahalat, baka yaon na ngayon dyan sa ano. Sabi ko i-follow up po, hindi naman nakadyan eh. Sige. Hilingin mo po kung yaon po sa pangaran mo digdi sa may mga ID. Okay, sige po. Karanda Philip. Baka iba na nag-follow up sa region. Hapotan mo daw kung may ano dyan, Birdie Floor Marivic. Hello po. Verde Flor Martin. Diba, adigwa dyan? Hilingon mi po. Okay, sige po. Okay. Sige po, salamat, Ma'am Leia Matukad. Okay, thank you po. Okay, God bless po sa Indo dyan. Okay, karon na Ako nga Philip. itong national ID, may paso application sa Gununyan, Maya. Ako, pag abot kan pagpatak kan 1 year, inabot sa kuya sa national ID ko. Ako mayo pa sa Gununyan. Bago nag-pandemic, in-apply ko na ito. Ay, baga. Oo. Pero nakaiba na naman sa pandemic. Baka nakaiba na naman. So, initabi karon na nga June na pagkikipag-ulay niya to kay Ma'am Rhea Matukan, na election officer 3 ka na Banwanin Bao. Alidigdi sa iyang opisina ini man si Philip Baracena, RPN Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Salamat kay karondeng Philip Baracena sa iyang report. Salamat kay Ma'am Leia Matukad, an election 3 officer kan Banwanin Bao Camarines Sur ano. Nag-stop na pala so pag-release kan Comelec ID po mga tugang. Pero sa mga taga dyan sa Bao, kung i-follow up po nindo, kung dahil po nag-abot sa indo sa ID, baka yaon pa dyan so ID nindo, i-follow up po nindo, tanganing at least kamo po makakuan po nin Comelec ID. Importante po yan sa mga transaction mga tugang, and Comelec ID. Kaya mas maray na po yan na i-follow up niya. I-follow up ko daw dyan kung yaon dyan so ID kan sa kuyang kapartner until now nagpaparahalat. O baka yaon dyan, igwa na, salamat. Pero ako, haloy na kitang naka-receive kan national ID po mga tugang. Kaya August 28 to September 2 ha, filing kan certificate of candidacy kan mga gustong magkandidato sa barangay, SK and barangay election po mga tugang. 15 minutos na sana bago mag-abot ang 11 o'clock o kaya 14 minutes bago mag-11 o'clock ni na pagkaaga. Kamusta ko na lang, gabos, sa mga nag-aantabay nyo niyan, digdi po sa RPN VCKI. Abutan ko daw nin magayagayang pagantabay si Celeste Doroin, si Elizabeth Doroin Batacan dyan po sa Cavite.
Maray na pagkaga. Watching from Bao si Ma'am Mayet Badilla and si Iva Score. Sabi niya, Padi. Kumusta na? Happy listening po sa Indo. And sa 18 o 20 viewers niya to sa kuyang Facebook account, mga tuga. Good morning sa Indo po, Gabos. Sana nasa maray kamong kamurog takan ngunyan. Sain man po kamong parte kan na Pilipinas in man world. Kami po nantabayan sa YouTube. Napapakinggan kami sa YouTube channel, sa Twitter, asinman sa Facebook account kan RPN DCKI Iriga. Asinman kan sa sakuyang personal Facebook account. Si Ryan Manzano, good morning. Si Nati Navarro Tria, Verde Flor Tria, good morning dyan sa Mariveles. Happy viewing sa Indo. And si Jessime Verde Flor. Thank you very much sa Indo po, Gabos, na mga viewers niya mo. Adig di sa laog ka na sa tuyang program. 11 minutes na sana mga tugang bago po magabot ang oras na alas 11 ni na pagkaaga. Lahat ay binata pa naman. Wala kami mga asawa at nobya. Hindi pa rin naman kami pumapalya. Mahilig kami sa magaganda. Si Jovi Gonzales Lotivio. Nagsabi niya, good morning po. Good morning man po sa imo, Ma'am Jovi Gonzales Lotivio. Salamat na marhay sa paggantabay sa kasi Alicia Neira. Happy listening po sa Indo po, Gabos. Salamat na marhay. Dali na naman po kitang magpaaram, mga tugang. Aros pirang minutos na sana, kita po mapaaram na naman para sa panglunes na edisyon kan sa tuyang programa Bicol Connection po, mga tugang. Grabe kan nagtalikod na Martes, buminaba so presyo ng gasolina nin pirang sentimos, mga tugang, alagad sa agang Martes. Sa aga po, siguradong 12 pesos ang itataas kan presyo kan petrolyo. Naku naman. Tumaas man date na sentimos ay bumaba man in date na sentimos. Pag naglangkaw, ba na ako, pesos ang linalangkaw. Ano ba yan? Grabe ko narog kayan, mga tugang, ano. Kan sa Rongal daw, dyan po sa may atubangan kan LTO, kan Sabado. Lagduan po so pag ginigibong pagrekesa kan mga miyembros kan PNP. Lalo na naman sa mga nagmumotor. Kaya kung mayo kanin driver's license, pumurupundo ka na munang magmotor, baka matimingan ka. Pati so ORCR kan sa indong motor. Ayan. Daway pa Xerox lang po nindo sa original day pagdarahon, tapag nabasa po yan, ay naku, sayang. Kaya maray nga ni perming daradara niya ton sa tuyang mga papeles. Day po na haloy. Day po na haloy, pinapalargaman giraray. Bastang kumpleto. Pag nahiling na po nindoan mga miyembros kan PNP, maggilid na kamo din na paghalato na kamo po parahon. Pero dapat, sabi kan LTO, dapat nga igwanin sarong miyembros kan PNP na may sulot na ID kan LTO. May mga miyembros man kan PNP, pag pinagilingan sa imong driver's license, dayan pinagkakaputan, inihiling lang talaga. Pero kung gustong masiguro, kinakaputan man siguro yan problema. Kaming lahat ay binata pa naman. Wala kami mga asawa at nobya. Hindi pa rin naman kami sabi man kini yung Civil Defense Chief sa DTI, bantayan
ang mga presyo. Abot ngunyan. Yan ang sabi ni DTI Secretary Alfredo Pascual. Kinalampag po ka na Office of Civil Defense ang opisina ni DTI Secretary Alfredo Pascual na posibleng pagsipak kan presyo kan mga barakalon sa pagrapado kan El Nino sa nasyon. Kung ano sa nabagang mga rason El Nino, La Nina, rason tanganing magtaas ang presyo. Ano ba yan? Gabos na sa nabaga kung anong rason. Magyera naman sa Russia saka Ukraine, rason na magtaas ang presyo kan petrolyo. Ako. Ini po ang sabi kan OCD Administrator as in Undersecretary Ariel Nepomuceno na mandato kan DTI na bantayan ang presyo kan mga panginot na barakalon mga tugang dahil posibleng samantalahon sa buot kan mga negosyante an El Nino. Dapat nga bantayan na maray kan DTI ang mga negosyong magsasamantala sa panahon nin tag-alang para dai madublian sobrang pagtios kan mga namamanwa. Not digdi pinag-anunsyo kan OCD na magurulay sinda asin kan National El Nino Team sa Miyerkules po yan, 19 kan bulan na Hulyo para ilatag po ang mga programa kan manibibang ahensya di gobyerno para masimbagan ang epekto kan El Nino. Sabi ni Nepomuceno, sa inda ng piniprepararan National Action Plan sa El Nino para mabawasan ang epekto kan tag-alang digdi sa Pilipinas. Matubang man sa rulay ang National El Nino Team na representante kan manibibang ahensya kan gobyerno na pinagsugo para simbagan ang posibleng problema na atubangon kan nasyon. Ang prioridad na ini, ang paglatag kan short, medium and long-term plan para sa seguridad kan pagkakan tubig enerhiya sinman sa salud. Kaya grabe Anyway, talagang ganun mga tugang. Ako po, luhay-luhay ng mapaaram. Digdi po sa laugkan na sa tuyang programa. Giraray, salamat sa gabos na mga listeners niya to. Salamat sa mga nagdalan po sa muyang Facebook Live, Twitter, and YouTube, worldwide, and the entire Philippines. Sa kuyang personal Facebook account, thank you very much. Si Engineer Chaboy na obra sa main control under the supervision of Chief Engineer Abilindon Turalio. Yaw naman ang samoyang admin si Mama Kayla Ligasyon, fresh from Panay Avenue, Quezon City. Para si Engineer Chad na so pasalubong niya. Kumusta sa Manila, Ma'am Kayla? Traffic pa man giraray. Ay, nako sa Manila talaga. Dahil mapurupundo ining traffic. Daw, igwa na kita nin subway. Magkakaigwa pa man giraray yan in traffic. Aros nagdadakol ang tao, nagdadakol po ang bihikulo, nagpipiot po ang bulos kan trapiko. Mga asawa at nobya, Namat ang tanayan kahit kan kita nasa Manila nagtatrabaho. Ang volume nag-aagi naman sa moyang pinagtatrabawan sa Skyway kadto from Alabang North to Nichols to C5. Nako, volume kayan, grabe ang traffic. So mga yaon kaya kami sa toll gate kadto kan Skyway. Kaya grabe po Si Bert Cabrilla sa main information and si Jimmy Guanzon sa transmitter side. Sa pangaran mga tugang kan News and Public Affairs Division kan RPN DCKI. Inipon sa indong amigos sa radyo. Ako po si JB Junver de Flor. Salamat!